Wydali fortunę, by zrujnowany zamek w kilka lat zamienić w najnowocześniejszą, luksusową rezydencję, wyposażoną w windy i centralne ogrzewanie. Zobaczcie, jak te stylni królowie Czech stworzyli architektoniczną perełkę. W dzisiejszym filmie odkryjemy, jak rodzina tekstylnych baronów zrealizowała tu wizję architektoniczną bez kompromisów. Pokażemy Wam kompletne dzieło sztuki stworzone przez dwóch wizjonerów, od projektów mebli po unikalny drewniany most. A potem zabierzemy Was na renesansowy rynek, by odkryć uroki miasta na skalę. Jesteśmy Magda i Michał i na naszym kanale Razem w Polskę pokazujemy Wam miejsca, które naprawdę warto odwiedzić. Chociaż najczęściej odkrywamy polskie perełki, to od czasu do czasu zaglądamy do naszych sąsiadów, by znaleźć takie architektoniczne rzadkości jak ten zamek. Zapraszamy na podróż po Nowym Mieście nad Metują. Zamek w Nowym Mieście nad Metują to prawdziwa architektoniczna rzadkość. To nie jest typowa warownia, ale fascynujące połączenie gotyku, renesansu, baroku i secesyjnego modernizmu. Właśnie ten miks stylów czyni to miejsce wyjątkowym. Za chwilę zobaczycie, jak zrujnowana dawna siedziba stała się artystycznym manifestem za sprawą dwóch zdolnych architektów. Będą nietypowe krasnale, biała pani i skarby, które do dziś czekają na odkrycie. Warto zostać z nami, by poznać wszystkie te tajemnice i zobaczyć unikalny drewniany most. Przekonajmy się, co skrywają mury tego zamku. Zanim zagłębimy się w burzliwą historię, mamy dla Was dwie praktyczne porady turystyczne. Po pierwsze, jeśli przyjedziecie samochodem, nie pchajcie się z parkowaniem na sam rynek. Warto skorzystać z bezpłatnego parkingu znajdującego się na tyłach parku zamkowego. Stamtąd do bram macie dosłownie kilka minut spacerkiem. Po drugie, pamiętajcie, że zwiedzanie wnętrz zamkowych jest płatne, ale park zamkowy ze wszystkimi swoimi urokami, w tym słynnym mostem, jest dostępny bezpłatnie. Choć to wiekowy obiekt, jest przystosowany dla zwiedzających. A co najbardziej zaskakuje? Warto wiedzieć, że dzięki wizji i inwestycji braci Bartoniów już na początku XX wieku zamek otrzymał ultranowoczesne udogodnienia. Mówimy o elektryczności, centralnym ogrzewaniu, telefonie, a nawet windach. To było niezwykle rzadkie w ówczesnych rezydencjach. To świadczy o tym, że Bartoniowie chcieli stworzyć dom nie tylko piękny, ale i maksymalnie funkcjonalny. Dziś jako obiekt prywatny oferuje kilka fascynujących tras, które pozwolą Wam odkryć ten wyjątkowy modernizm we własny sposób, ale o nich opowiemy Wam w dalszej części. Losy tego miejsca to ciągłe zmiany stylu i właścicieli. Warto wiedzieć, że Nowe Miasto nad Metują zostało założone w początkach XVI wieku przez Jana Czarcickiego z Kaciowa. Sam zamek powstał na miejscu starszej twierdzy i od początku stanowił część miejskich fortyfikacji. Zresztą do dziś od miasta oddzielony jest symboliczną fosą. Niestety sielanka nie trwała długo. Już w XVI wieku w miasto uderzył piorun, powodując wielki pożar, który zniszczył dużą część zabudowy. Po tym nieszczęściu zamek kupił Wojciech Pernsztejn, który nie bał się wyzwań i odbudował go w modnym wówczas stylu renesansowym.
Kolejna duża zmiana nastąpiła w XVII wieku, kiedy zamek przeszedł gruntowną barokową przebudowę za sprawą szkockiego hrabiego Waltera Leslie. Jednak kolejne stulecia, XVIII i XIX wiek, to okres, kiedy zamek przechodzi w ręce mniej zainteresowanych rodów. Stopniowo tracił na znaczeniu i powoli chylił się ku upadkowi, aż w końcu w stanie niemal zdewastowanym został wystawiony na sprzedaż. Na początku XX wieku nastąpiło największe w historii tego miejsca odrodzenie. Zamek kupili bracia Bartoniowie, zamożni fabrykanci tekstylni. To oni z wizją i pieniędzmi zatrudnili duet wybitnych projektantów Duszana Jurkowicza i Pawła Janiaka. Ich celem było przekształcenie budowli w nowoczesną, luksusową rezydencję rodową. Tchnęli w zamek nowe, secesyjne życie i przywrócili mu blask. Zanim zagłębimy się w detale, musimy zrozumieć, skąd Bartoniowie mieli pieniądze na tak kolosalny projekt. Pochodzili z zamożnego rodu przemysłowców, który zbudował swoją fortunę na tekstyliach, prowadząc w pobliskim Nachodzie, choć nie tylko, olbrzymie fabryki. Byli prawdziwymi tekstylnymi królami Czech. Dzięki potędze swojego kapitału mogli pozwolić sobie na realizację wizji architektonicznej bez żadnych kompromisów. Ale dlaczego wybrali niemal zdewastowany zamek w Nowym Mieście nad Metują, skoro za ogromną kwotę ponad 2 milionów koron austriackich mogli postawić od podstaw pałac w bardziej prestiżowym regionie? Sekret tkwił w ambicji. Posiadanie dawnego szlacheckiego gniazda, które można odbudować i nazwać swoim, było spełnieniem marzeń i aspiracji rodowych Józefa i Cyrila Bartoniów, a Nowe Miasto było blisko centrum ich biznesu. Co ciekawe, ten przemysłowy ród miał aspiracje arystokratyczne. W 1912 roku Bartoniowie byli ostatnią rodziną podniesioną do rangi szlacheckiej przez cesarza Franciszka Józefa I. Ironiczne jest to, że zaledwie kilka lat później, po powstaniu Czechosłowacji, korzystanie z tytułów szlacheckich zostało ustawowo zabronione. Odtąd za jawne ich używanie groziła grzywna, a w skrajnych przypadkach nawet areszt. Tak więc świeżo uzyskana ranga przestała mieć oficjalne znaczenie w Nowej Republice. Po zakupie bracia Bartoniowie wydali kolejne olbrzymie sumy, by zrealizować koncepcję projektantów. To dlatego Jurkowicz wraz z Janiakiem stworzyli tu kompletne dzieło sztuki użytkowej. Zaprojektowali dosłownie wszystko, od mebli przez żyrandole po najmniejsze klamki, tworząc spójną secesyjną estetykę. A jeśli chcecie zobaczyć prawdziwy unikat, poszukajcie słynnej secesyjnej kuchni w pełni funkcjonalnej, w której kiedyś gotowano na przykład dla prezydenta Tomasza Masaryka. To pokazuje, że Bartoniowie myśleli nie tylko o pięknie, ale i o funkcjonalności. Zamek w Nowym Mieście nad Metują to nie tylko secesyjny przepych, to również miejsce, które ma swoją mroczną, średniowieczną i barokową stronę, pełną tajemnic i legend, które wciąż się tu czają. Zacznijmy od najgłębszych zakamarków. W piwnicach zamkowych, oprócz śladów starej winiarni i browaru, według legendy ma znajdować się tajne przejście do podziemi miasta. Choć nikt go do tej pory nie odnalazł, ponoć można tam spotkać ducha tych piwnic. Jeśli go spotkacie, nie zdziwcie się, to czeska zjawa, więc może trzymać w dłoni wielki kufel spienionego piwa.
A co z białą panią? Mówi się, że po zamku błąka się duch nieszczęśliwie zakochanej młodej szlachcianki, która z rozpaczy odebrała sobie życie, gdy jej ukochany złamał obietnicę złożoną przed ołtarzem. Inna wersja głosi, że została przeklęta za zdradę rodową. Podobno w zamian za złoto wydała wrogom plany fortyfikacji. Jej pojawienie się w białej szacie ma zwiastować nieuchronne, duże zmiany w historii zamku. A co z realnymi wartościami? W obliczu burzliwego XX wieku i narastającego zagrożenia utratą majątku, rodzina Bartoniów podjęła desperacką decyzję o ukryciu rodowych klejnotów i sztabek złota gdzieś w zakamarkach piwnic. Choć zamek został im zwrócony po upadku socjalistycznego reżimu, to los ukrytych skarbów do dziś pozostaje nierozwiązaną tajemnicą. Czy wraz z odzyskaniem Bartoniowie odnaleźli również fortunę ukrytą przez przodków? Zostawiamy Was z tym pytaniem i ruszamy poznawać dalsze zakamarki zamku. Tę mroczną atmosferę uzupełnia jeden z najbardziej intrygujących elementów w zamkowym ogrodzie – 24 groteskowe rzeźby krasnali lub karłów. Są one dziełem słynnego barokowego rzeźbiarza Matthiasa Bernarda Brauna. Nie są to jednak wesołe, baśniowe postacie. Mają one symbolizować ludzkie wady i przywary. Co ciekawe, rzeźby te pierwotnie powstały dla barokowego kompleksu w Kuksie, słynącego z dość makabrycznej, alegorycznej sztuki. Jednak architekt Duszan Jurkowicz celowo postanowił włączyć je do swojej całościowej koncepcji ogrodu, sprowadził je i dodał mu tajemniczego i surrealistycznego, a może nawet trochę złowieszczego charakteru. Jednak to nie jedyny jego mroczny zamysł. Jurkowicz zaprojektował również w pobliskiej Dolinie Metui schronisko-restaurację dla Bartoniów, która nosiła intrygującą nazwę Piekło. Wnętrza zamku to esencja historii Nowego Miasta nad Metują. To, co dziś oglądamy, to nie tylko muzeum, ale przede wszystkim kompletne dzieło sztuki użytkowej z pierwszej połowy XX wieku. Z jednej strony mamy tu renesansowe i barokowe elementy dawnej warowni, ale z drugiej Duszan Jurkowicz urządził tu secesyjną rewolucję. Zwiedzanie zamku to wizualna uczta, bo Jurkowicz i Janiak zaprojektowali dosłownie wszystko, od mebli przez żyrandole do najmniejszej klamki. Dzięki temu zamek jest niesamowicie spójny, prezentuje unikalną mieszankę secesji, art deco i kubizmu. Warto szukać na przykład słynnej secesyjnej kuchni, w której, jak już wspomnieliśmy, gotowano dla prezydenta Masaryka. Zobaczcie też małą pracownię, czyli pokój młodego pana, której sufit i ściany pokryte są malowidłami w stylu art deco z elementami kubizmu. Z kolei kaplica Podwyższenia Krzyża Świętego z wystrojem z połowy XVII wieku przypomina o barokowym rodowodzie tego miejsca. Dziś, wchodząc do środka, czujemy, że te wnętrza po prostu mówią: pan Bartoń nie oszczędzał. Dlaczego warto to zobaczyć? Bo zamek łączy 3 epoki w jeden spójny obraz. Renesansową siłę, barokowy splendor i secesyjny geniusz. To idealne połączenie architektury i sztuki użytkowej, które rzadko można spotkać w tak pełnym wydaniu.
Gdy już nasycicie się unikatowym designem we wnętrzach, czeka Was element, który każdy, kto odwiedza zamki w Czechach, ma na swojej liście. Ogrody zamkowe i słynny most Jurkowicza. Park w Nowym Mieście nad Metują to kolejny dowód na to, że architekt myślał o tym kompleksie jako kompletnym dziele sztuki. Nie jest to chaotyczna zieleń, ale seria tarasów, rzeźb i malowniczych kompozycji. Wejście do głównej części ogrodu prowadzi przez najbardziej rozpoznawalny element zamku, kryty drewniany most Jurkowicza. Ta 38-metrowa bajkowa konstrukcja łączy górną i dolną część ogrodu, przeciętą dawną fosą. Jest to architektoniczna perełka ze swoją wyjątkową, ludowo-secesyjną estetyką i najlepiej ucieleśnia unikalny styl architekta oraz od razu przenosi nas w zupełnie inny, bardziej baśniowy wymiar całego założenia. Jaka jest największa wartość tych ogrodów? To idealne połączenie secesyjnej architektury z pięknem czeskiego krajobrazu. Przemyślany układ tarasów i ścieżek sprawia, że jest to idealne miejsce na relaks i pamiątkowe zdjęcia. Kończymy naszą podróż po zamku. Przejdźmy teraz na rynek, niezwykle położony na skale z malowniczymi renesansowymi arkadami, jest integralną częścią tej opowieści. Jeśli myślicie, że Nowe Miasto nad Metują to tylko zamek, to Was zaskoczymy. Po wyjściu z warowni czeka na Was perełka urbanistyki, historyczne centrum, które z zamkiem tworzy jedną spójną architektoniczną całość. Miasto nosi dumny przydomek Miasto na skale, ponieważ powstało w 1501 roku na skalistym cyplu otoczonym z 3 stron przez rzekę Metuję. Po opuszczeniu zamku płynnie przechodzimy na renesansowy rynek, który jest uznawany za jeden z najpiękniejszych w całych Czechach. To, co uderza od razu, to niesamowita harmonia placu, którą osiągnięto po wielkim pożarze w 1526 roku, gdy pierwotne domy zostały ujednolicone. Dziś spacerujemy wzdłuż charakterystycznych renesansowych kamienic, które wyróżniają się malowniczymi arkadami. Są one idealne nie tylko na podziwianie architektury, ale także na skosztowanie życia. Znajdziecie tu mnóstwo knajpek i restauracji, gdzie można usiąść, zjeść coś czeskiego i oczywiście napić się lokalnego piwa. Przy północnej pierzei rynku wznosi się kościół Świętej Trójcy. Pierwotnie gotycki, później przebudowany w stylu renesansowym i barokowym. Jego monumentalna wieża stanowi ważny punkt orientacyjny. Choć Czesi należą do najbardziej sekularnych nacji w Europie, ich historia jest nierozerwalnie związana z wiarą. Dowodem na to jest właśnie ten kościół oraz barokowa kolumna maryjna, pomnik Trójcy Świętej, dumnie stojąca w centrum placu. Bardzo malowniczo prezentuje się ratusz miejski, symbolizuje władzę miasta, która od wieków zarządzała tym terenem. Tuż obok znajdziemy też ślady obronnej przeszłości. Wśród fragmentów dawnych fortyfikacji wyróżnia się wieża strażnicza Zazworka, najlepiej zachowana wieża miejska, która dawniej służyła do obrony, a dziś pełni funkcję galerii sztuki.
Dlaczego warto wybrać się na spacer w okolicach rynku w Nowym Mieście nad Metują? To miejsce, które urzeka spójną renesansową harmonią. Spacerując pod eleganckimi arkadami, poczujecie się jak w innej epoce. I to by było na tyle, jeśli chodzi o Nowe Miasto nad Metują. Mamy nadzieję, że nasza podróż przez secesyjne salony, barokowe ogrody i historyczny rynek wciągnęła Was tak bardzo jak nas. Dla nas ten zamek to najlepszy dowód na to, że nawet z ruin da się stworzyć światową perełkę. Jeśli podobała Ci się ta podróż, daj łapkę w górę, podbij film, żeby także inni mogli go zobaczyć i zasubskrybuj kanał, by nie przegapić innych ciekawych miejsc w Polsce i u naszych sąsiadów. Daj nam znać w komentarzu, która część zamku, wnętrza czy park zaskoczyła Was najbardziej. Jeśli zainteresowała Was historia tekstylnych baronów i chcecie zobaczyć, skąd wzięła się ich fortuna, to obejrzyjcie nasz film o Nachodzie, by zobaczyć, jak wyglądała potęga rodu Bartoniów. A jeśli macie ochotę na większą metropolię, to sprawdźcie, jak najwygodniej zwiedzić Złotą Pragę. Dziękujemy, że byliście z nami i do zobaczenia na szlaku.